Duman, aslagan mo ko sa aking salaning malmong grasya, bara ka nga suywan, ampon apurian, manggaman king alananga. Inasa. Panalangan king aldo-aldo king Diyos igpa. Lubos mayupaya talananggang Diyos, igpananing pakalulu, at Diyos ning sablang tula, at king uli ning tunay mong pamamalikid, king ikakayap ning tao. Itamungan po, inari mo pong depatan king kabubugtungan mong anak, mi katawan niyang tao, king kalinis-linisan ng atyan Mariang kasantusan-tusan, king kayo payanan ning mataluktok mong kabyasnan,
Pinili meng pepaigit ka rin sablang lalaki, ing patriarkang San Jose, baning maging tunay esposo ning indong birhen, at king lubos sa pamanupad king katungkulan, ning metong atunay pa, iningat ni ing anak mo. O Diyos sigpa, aking ulinita, pigkaluban meng dakal agrasya, at ngeni timepo pepanuknanganan king banwa, king matalukto ka trono ning ligaya. Itamungan po. At antiting kanuanan asanto, tunay kang patulunan, ipanigapu ko keka, king baligdan ako ning alanganggang kayap mo. Ipatawad mo yung kasalanan ko, at layon mo kong yuli, king sampat a maging panibatan, nitang malanganggang tula. Luklok tamo po. Kapigaganakan king kadwangaldo, kapanaligan, ing pamalsinta sa sabya, ing salamnista sa sabyana, nuwan niyang taong manalig king lagyuning ginu, ing kapanaligan, maragulyang palamuti, king kaugalian kristyano, uling bibili tamo yung kaya katang sarili, king upayaning Diyos, kang San Jose, at ting matas ayantas ning pamanalig, pigtiwala na king Diyos, ing kayang pangataw, ang ponding bagi, anasanang pakiabutan, banala rin kayang pamisip, at paniwala na, king alang nanumang bagi, aya sa likod, king Diyos. Pamibule, at ika, nuwanting kaya kang kapanaligan king Diyos, agad kawaring miminalob, potang darapulpula na kang ningdakal a problema, at masingil na kapag subukan, king aldo-aldo mong pamibiyebye, at pamipagkal king yato, nuwanti ing kaya kang pamanalig, emo kaya, ayayasag ding aliwa, king kakulangan mo kapanaligan, sabyan tamo kang San Jose. Talakad tamo po. O nuwan na San Jose, pabustan mo sang bidatok kening puso mi, ing mga kristyanong pamanalig. Saupan mo ko, ban sumala ko kay sipan, mika matutu sa karatunan lub, ban kumisagkul, king nanumang pamika kuno. Itamungan po. Itisanang kapanaligan, idayo na kanako king alingongo ning yato, kanita parating mukyat banwa, ing kakong pamisip at kapagnasan, maging darelaya niya sana ning kakong pamanalig, at masampat a pamakagnayan king Diyos, kanita mikakarampatan kong mate, masampat a kamatayan, antimo ika, at asabi ko, Ginoo, menalig ko keka, emo ko paimburisan. Amen. Yaduan tamo po yung grasyang pagnasantamo, kaniting nobena. Nga tamong manalangin nigpami at banwa, misamban niyang lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuhan ng loob mo, kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni, ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, hantiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, hemo kay paisawol kin tukso, muni kabus mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu.
Antimoy si jarang ligaya, hibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alananga inasa. Panalangin a pamupos. Ning Belen ketang portal na, king kalukan mi bayitya, ing Dios ay alananga. Tunay mong kelumbe ita, dapot, malam, lubos na kiyang pepatulan, king dalit daw at kagalayan, ding angeles akeraklan, ita mo ngampu. O Yose, esposong banal, ningin tuning miglalang, king biyemit kamatayan, ilalo mukit ampunan. King lagyunig pa, ning anak at ning banal espiritu. Amen. Mayap at magrasya nga bak po kaya kayungan. At syuta na po king kaduangaldo pang parangal king patriarka ng San Jose, esposo ng Maria. Pagyabe tala po karing kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones, kambeda rin karelang familia. Ding masi sponsor, Mr. Jose LB and Mrs. Lilia Cunanan and family. Mr. Leonardo and Mrs. Loli Sun and family. Cheryl De Guzman. Operors San Pablo, Serbiday Choir at Legion of Mary.
Pasalamat dali Belina Katikbak, Arsenio and Marta Kabiling and family, Nerissa Trinidad. Birthday Thanksgiving Daddy Jane Sadi, Aurea Katakutan, Milagros David, Medi Katakutan, at Jeffrey Manalili. Ordin Anniversary Father Conrad Flores at Father Arnold Punsalan. Special intention Jesus Enzo Guzman. Speedy recovery Daddy Bishop Florentino Labarias, Father Jesus Layog Jr., Father Marcelino Miranda, Erlinda Javier, Rico Manalang, Maligaya Bondok, Senaida Supan, Eddie Pascual, Michael Morning, Renato Mendoza, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nukup. Ang timurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Father Marlon, Adolfo, Fidel, Lourdes, Victor, Elson, Opresinya, Carlos, Belinda, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Natividad, Abelina, Francisco, Alejandro, Librado at Jesus. Magkabe tampo king dalita pamukulat. Makiramdam kayo, ininahin oras, oras sa karapat-dapat. Ininahin aldoning kaligtasan, pagbalik ka na luping Diyos, pangilaganing makarapat. Anumang bagay ang mga dating, manigit at among kasuywan, alalang sa binanupaman. Magdiramdam kayo, ininahin oras sa karapat-dapat. Ininahin aldoning kaligtasan, magbalik ka na luping Diyos. Hilagyo ng impam po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamong Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kekan timurin, Ay payabak po, mayapayabak po among. at yuta na king kadwa ng Aldo, ng kakatang pamagsadya, para king piyesta ng Apong Jose. Batangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusya, namin ang tala pamod pagsisya, din kasalanan tamo, kanyaran tapa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang mitutuldo, karing dala na sukat ming tuntunan, banketa munlad kami, Ginoo Pangalulo. Ginoo Pakalolo, Igang ginong sukat ming panigan, ginong sukat ming pakyabayan, king pamanipon, Kristo Pangalulo. Kristo Pakalolo, Igang magdala, king pamagari ng Diyos, Ginoo Pangalulo. Ginoo Pakalolo, Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, sa panmuking magsadyang magmasusi, king maulang miseryo ng Paskwa. Pasulungan mo sa ing Altoldo, ing lugod mi, kabang lalapit, ing kapiestan, ing kekeng kaligtasan. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo,
ang mabibi at magari kambemo at ning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Eremias. Nga nang sasabi ning Ginoo, inutos ko lang maminto ka na ako, ban ako ing maging karelang Diyos, at ila ring maging kanakong memalen. At sinabi ko karela, king mibyebela agpang king inutos ko karela, ban ing sabla-sabla, maging masalese para karela. Dapot era ko pemintuan, ni pekiramdaman man. Lugal king pamintuan dako, ing depat da, yapin ing penusigan da, ing agkat ning masyas, at emayap dang puso, at meging elamayap, lugal king maging mayap la. Manibat na kanitang aldo, ame kola ring makatwayo ka rin Ehipto, ang ganang ening aldo iti, eko sinawang mitubod talasuyo, propeta para kaya kayo. Makanyan man, alame tong man ame kiramdam, o minye pansin. Lalo kayong meging masya sa buntok, at mapaglaban, kesa ka ring makatwayo. Inya Eremias, isalita mo lang ang dating amano karing memalen ko, dapot elame kiramdam keka. Ausan mo la, dapot elamakibat. Sabihan mo karela, king karelang bansa, maminto ka na ko. Ing Ginong karelang Diyos, ni mabibiyasang parusang dagpa karela. May wala na ing katapatan, ereman babanggitan iti king karelang pamipagsalita. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. nung ngeni damdaman nyo ing siwala na, eyo sasisyas ding puso yu. Nung ngeni damdaman niyo ing siwala na, eyo sa sisyas ding puso yu. Meko keni magkantata mo king Ginoo, puryan taya in Diyos amigligtas kaya katamo. Lumapit tamo king Ginoo, ating kapasalamatan. Masaya tamong magkantang kapurian. Nung ngeni damdaman niyo ing siwala na, eyo sa sisyas ding puso yu. Meko keni, duko tamo at sambanya. Tara siklod tamo king arapaning Ginoo. Ya ing linalang kaya katamo, ya ing kaya katamong Diyos, itamo ing balen apang malasakita na, antitamong tupang ingatan na. Nung ngeni damdaman niyo ing siwala na, eyo sa sisyas ding puso yu. Kayo sama siya sa puso, eyo sa pakyapusan ing gewara ding kekong makatwa, inyang atsula king meriba, king desierto karin masa, karin inamunan dakot pinyubukan, agyamang karela ng ikit, ing depat kong mayap para karela. Nung ngeni damdaman niyo ing siwala na, eyo sa sisyas ding puso yu. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Hikayat kapurian kita, Kristong Jesus, naginumi. Hikayat kapurian kita, hikayat kapurian kita, Kristong Jesus, naginumi. Hikayat kapurian kita. Pusong ipayapan na lang, magkasadyang makiramdam kita. Magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mo makiramdam.
mantabi kay kayo, at kekan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, pepadol ning Jesus, ing meto nga demonyo, ape pasari king pangapipina ning meto nga lalaki. Inyang linwalying demonyo, may kapagsalita ing pipi. May nga pamulalala rin tao. Dapat ating mapilan karela sinabi, Ibilzebul, ing pekapunding demonyo, ing minya upaya kaya, ban panuwal karing demonyo. Atin mo namang may kipagsalita kang Jesus bareng panyubukan. Inawad na kang Jesus, ing pakit siyang milagro ay badbanwa. Dapat balo ng Jesus, ing karelang isipan. Niya sinabi na karela, may bagsaking isa numang kayarian, ami sasagsag karing grupo, ami laban-laban. May bagsaking pamilyang misasagsag. Inya nung mapiraso yung kayarian ng Satanas, baka nano yang manatili. Sasabihin nyo, king papalulang ko laring demonyo, uling dinina na akong upayang Beelzebul. Nung papalol kong demonyo, king kapamilatan ng Beelzebul, nino naman yung minya upaya, karing kaya kayong alagad, ban apalwal dala. Ila mismo patutwanan da, king migkamali kayo. Nung papalol kong demonyo, king kapamilatan ng upaya ng Diyos, mga baldugan, king miras na kaya kayo, ing kayarian ng Diyos. Nung ing meto nga taong masikan at makasandatang ganap, bantening balena, ing bandi na ligtas. Nung luba niya ning taong mas masikan at sambutane, kuanano nga ding sandatang panaliganan ning makibandi, at ipamyena ning taong linob, ing banding penako na. Ing taong kampi ka na ako, laban niya ka na ako. At inge makipanipon ka na ako, king ka matutuwanan, mangalat siya. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, magiramdam tamo po king umilya. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po among. Kamusta na po kayo? Dapat walang COVID. Sa pagdasal po natin ng isa nating guest priest kasi na COVID. Kaya yung iba pong mga chapels niyan, 14 days yata yung ganyan. No? Wala mo ng mga misa sa mga chapels. Kaya kami pong mga pare, hindi ko mo kami mga lingkod ng Diyos, alagad ng Diyos, ay meron kami yung immunity sa COVID-19 na hindi kami tatamaan, na malakas kami sa Diyos, ihaharangan niya na hindi kami mai-infect, mahahawa. Nauna po kay Father Jess, si Among Dong, di po ba? So anyway, kaya panatilin po natin ang mga safety and healthy protocols ngayong panahong ito. At wag pa rin tayong magkumpiyansa o magkampante. Kaya talaga pang very limited pa rin ang ating ginagawa bilang isang simbahan. Isa pong tinatanong sa akin kung mayroon ng kumpisal. Hirap pong magpakumpisal kasi dapat ang talagang pagkukumpisal lapitan no? Pero kung magkukumpisal na nandito ka 6 feet apart, maririnig na nimyong ang kinukumpisal at ichichismis nimyong. Ang hirap, no? Kahit po kami mga pare, wala kaming nakaschedule na kumpisal. Ibig sabihin, kami po before Holy Week, nagkukumpisal kami sa isa't isa. Kami mga pare, meron kaming scheduled penitential service. Pero ngayon, wala. So, lahat ngayon, puro mga general absolution. Yan naman ang gusto natin, di ba? Kasi nahiya tayong lumapit sa pare para ipagtapat ang ating kalokohan at ang ating mga nagawang atraso. Yung iba nga po, pag lalapit sa pare, parang wala namang kasalanan
Kaya, ayan po, no, yung kumpisal ngayon ang isang naapektuhan itong pandemic. Do, kung titignan po natin, napakalaking naibibigay sa atin ng kumpisal. No? Experience natin, no? Mahirap man lumapit sa kumpisal, pero pagkatapos ng kumpisal, parang handa ka nang mamatay. Pwede ka nang mamatay right there and there. No? Kasi mas iba yung feeling ng parang naging at peace and at ease. Yung bunga ng ng kumpisal. Minsan nga po mayroong nagkumpisal sa akin kuminsan kasi pag kumpisal kasama na rin yung humingi ng advice, yung parang counseling. Kaya nagkumpisal po ito. Kinumpisal hindi lang kasalanan kundi ang nangyayari sa kanyang buhay. Kaya matagal. At masakit na raw ang ulo nito sa kakaisip dito sa kanyang mga problema sa buhay. Kaya yon nagkumpisal sa akin problema at saka yung kasalanan niya. Isang oras yata ang kanyang pagkukumpisal. Kaya pagkatapos po nun, kinumusta ko, kumusta ka na? Sabi, salamat po, Among. At nawala na po ang sakit ng ulo ko. Naibsan po ako. Sabi niya. Siya naman nagtanong, kayo po, Among, kumusta naman? Sabi, ako naman ang masakit ang ulo ngayon. Sabi ko, sa dami-dami ng problema sinabi mo sa akin, ako... Kasi po, alam nyo, malaking porsyon na ng pagkukumpisal ay pakikinig. Makinig ka lang. Yung pakintindihan lang, unawain ang sinasabi itong tao. At tignan nyo po, mag-concentrate kayong makinig. Kung hindi sasakit ang ulo nyo, lalo na kung matagal na. Kasi malaking porsento niyan, sa magkumpisal ka, dapat you listen patiently. Yung dapat maging mapagpasensyoso ka. Kasi kung minsan, mayroong nakakairita. Mayroong nakakainis. Kaya kailangan with patience. No? Kaya mahirap ang pagkukumpisal dahil you have to listen. At habang nakikinig ka, kailangan buksan ang kaisipan, ang puso para unawain itong nagkukumpisal. Kasi hindi pwedeng magsalita na hindi naman naunawaan ang sinabi. Kailangan naunawaan ang mga sinasabi nitong nasa harapan para makapagbigay ng salitang makakatulong sa kanya. At alam niyo po, siguro ngayong panahon na ng Kwaresma, yan ang isang dapat dagdagan natin sa ating sarili. Kundi ang pakikinig. Kasi ang ating unang pagbasa, ito yung paalala ni Propeta Jeremias sa mga Israelita. Sabi niya, inutos ko lang maminto kanako, ban ako'y maging karelang Diyos, at ila rin maging kanakong memalan. At sinabi ko karela, king mebyebela, agpang king inutos na karela, paning sabla-sabla, maging masalese para karela. Alam niya po sa English, ang maminto, to obey, is to listen. Diba? Ing metong ameminto, may kirandam niya. Na, ang isang ano bang sumunod? One who obeyed, listen. Diba? Yan. Kaya sa ating Panginoon, sa panahon ito ng Kwaresma, kung mayroon tayong dapat paigtingin, yung wag muna tayong ang sabi ng sabi. Wag yung tayo ng salita. Kundi ang Kwaresma ay panahon para tayo manahimik and we allow God to speak. At tayo naman makinig, bukas ang ating isip, puso, at
kalooban. Kasi makakapagsalita lang tayo kung naunawaan natin ang sinabi niya at ito'y ating tinutupad. Meron po kasi mga taong ano ba yan? There are people who obey, pero they do not understand. Alam niyo po, nung bago-bago po lang kasama yung si Myong, no, at nakadestino kami sa Talang, sabi ko sa kanya, Myong, kunan mo na itang bioscript. Yan pong bioscript, papakuha kitang bioscript. Parang mayroon akong ginagawang tubo. Kunin mo yung bioscript, sabi ko sa kanya. Tapos umalis. Pagkaalis, pinunta pa na sila Lane. At tinanong sila Lane. Kasi hindi niya alam kung anong bioscript. Ano yung bioscript ba ito? Umalis siyang hindi naunawaan ang inuutos sa kanya. Yung pinapakuwi, bioscript. Hindi pala anyam kung anong bioscript. At sa atin po, napakahalaga. Pag sinabi mong okay, dapat alam mo kung talagang pinagagawa o sinabi sa iyo. At ganito rin po sa atin. Ang Panginoon, pag siya'y nagsalita, naway bukas ang ating isip para maunawa ng kanyang sinasabi. Na hindi lang yes, kundi with understanding. Para ito yung ating tupdin. Ito ang ating isabuhay. Ito ang ating gawin. Kaya pag tayo po'y nagsisimbang tulad niyan, ika nga, let us listen with open minds, with open heart. We open ourselves to the Lord. Ang pinakamahalaga muna sa relasyon natin sa Diyos ay hindi yung tayo magsasalita, kundi ang unang responsibilidad natin sa harap ng Diyos ay that we listen. At dito po sa ating misa, naway bigyan tayo ng biyaya ng Diyos para tunay na matutong makinig sa Kanya ng bukas ang puso at kaisipan. Samantala, tayo rin po sa itong Kwaresma, sana rin matuto tayong makinig sa isa't isa. Sa asawa mo, sa mga anak mo, sa kaibigan, sa kapwa-tao. That we listen, that we would learn how to listen with open minds and hearts. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa nating mga kahilingan. Tayong lahat na ngayon inaakay ng Diyos, ng Panginoon sa tunay at ganap na pakikinig. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, iturumong itabi miya ing demonyo king lagyo mo. Ginoo, iturumong itabi miya ing demonyo king lagyo mo. Para king Santa Iglesia, kapilan man sana tutok ng king pamakipamok na king demonyo, at alang patlud babye babala karing kayang anak, laban king pamamilait na, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumong itabi miya ing demonyo king lagyo mo. Para karing atsuking katungkulan, kapilan man sa ela payalipan kang Satanas, ang makasalikot gulat ning upaya ning mapagmalabis a politika, at kayo pa yan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumong itabi miya ing demonyo king lagyo mo. Para karing inosenteng maging biktima ng Satanas, akit da sana ing pamaglinlang ning demonyo, ama namuyot karela kapamilataning keyalan kahinhinan, ding malaswang pelikula, libro at magasin, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumong itabi miya ing demonyo king lagyo mo. Para kaya katang makatipon ngeni keti, parati ta sanang mimingat at parating manalangin,
para king kekatang kasalang, ing diablo, alilibot anting leon, amamios maninton alaklak na, ipanalangin taking Ginoo. Ginoy, turumong itabi miya ing demonyo, king lagyo mo. Ngeni po adwan taming sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, ding tawli mo nga mano, karing kaya kang apostol, bayo kami king krus, ngara. Manalangin kayo, ban eko manabu king tukso. Sopan mo king lumaban, karing tukso, at irake mo king kaya kang tagumpe. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ikanta tayo pagdalit para king pamagsadya karingay. Ain ko, Diyos ko, kitang tanggapan. Ain ko, Diyos ko, kitang katulan. Ing pusong sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain turulukan, emo katulan. Ain mingketasan, emo tanggapan. Ain hingkalulu, ain binaynan, kekang tanggapan, kekang pangkatulan. Tinapening yatu, anak ning kaladwan, pirasut bibuna, ning pakalulu. Lawan huring puso, kulit alungkot, lawan ning matami, waring kasalanan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoy, tingdawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kikatamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. To'y paming miglalang, ilako mo sana yung ugali ming palpikasala, at ikatula mo reting kaya kaming ayin. Sapan mo keng magdulap, karing tunay kalam, ape nga mo, at era ka sa alin lang, era kesa alin lang ding lilipas sa tula. Itingan adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At keka ang yat timurin, nayo orem puso yo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tama. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganggan lubos mayupaya. Adwan mong ipasyag mi, ing kapasalamatan mi kaya ka, kapamilatan ng pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi, ing palpikasalang ugali mi, at apat pat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan, ing kayapan mo kaya kami. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banua, daralid ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka.
inlagyo, ingkeno, luan, inglaratan, inlagyo, Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami manyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pira suned binyere ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyening kalis, kaning kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti, iti yung kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayo, talanganggang tipan, amibubu para kaya kahit para kaling sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kaya kami ang naganakan, pangsuli mo, bebe, kaya kami ang pagsusyan. Maligayang pagbabalik mo, kaya kami ang paninayan. Amen, amen, amen. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyobli ng may biyen ing anak mo, daramya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamwa mo, king kaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mang makalaganap kay meto yato, ban may ganapya king lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ating sablang pari. Ganaka mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninaing sabing miye, lanlanay Orlando, ading alapang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhendo ning Diyos, kambi ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan tala pangabos at mibuk yung balan ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Bisang banyay lagyo mo, datang kaya kami, ikayarian mo, ipamintwa ng loob mo. Ketikiyado ang king banwa, ipamintwa ng loob mo.
Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasopan ni kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. Uli kekain kayarian, ating kayo kayan, ating ligayang hanggaman, kingalan O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang lawen ming kasalpantianan ni kaya kang iglesia. At pamayapan miyang pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan kaya kaingan po. Kapayapan. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nilalako ng kasalanan, hindi to'y pagkaluluan mo kami. Agnus Dei Liquitoris, peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis Yung kordero ng Diyos, similalako king kasalanan ng ato, nung tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Panalangin kang San Jose. Siklawod mo po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nuwa na Birhen Maria. Keka ing Dios penibalane ing anak ng bugtong. Keka i Maria binili na ing kapanaligana. Kambemo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose. Kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa. At tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo po para kaya kami ing grasya. Pakalulu, ampon si kanan pilubluban. At ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilat antiyatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ringtang mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat, king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapon ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo isablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap, ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya, at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque,
Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo Patulunan kami. Ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ingkay kang sakramento ning biye, iatad niya sa kaya kaming kalam ning kaligtasan, at gawa ng kalugod-lugod kaya ka, ingkay kaming pamibiyebye. Itingin na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Tinginu, mantabi kaya kayo, At kaya kaon timurin, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paing tutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. mayari ni kaya katang kapag masusyan, yaw meta ng ining luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Salamat at maya poras kaya kaingan. Marami pong salamat. Magandang araw. Ing parokya ng Santa Monica, Kitiking Balen, Mexico. Metong yang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning biye. Kaniting panahon ning Kwaresma, sasabyaning ginuke katamu, ing makyabe tamu, king kayang lasa at kamatayan, makapalub kaniting panahon, ing panagkat, king lalong pamanalangin, pamag-ayuno, ampom pamamyelimus. Antimurin, ngening tatanggapan tayo, ing kalam ning ikalimang dalan abanwang kasalpantayanan, kang Kristo mabilog a Pilipinas. Mirake tamongan sa kaniting misyon ning pamagdake, ban mi kabie, biye. Uli niti, agkatanda kayungan pong makyabe, king programa ning parokya, biyeku, biyemo, ami balangkas, para karing kapatad tamong lubos mangailangan, kasawpan. Iti, metong yang paralan, ban kanita, makapakisan metong tamo, king awus ning panahon, ing pasiknangan, ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutan ning takot, ampong kasakitan, adaralaning pandemya. Makanano po ing gawan? Mumuna, malyari kayo pong mirikil metong alkansya. Boti, lata, anong nuka rin yula ibaldog, ding kaya kayong adawon, para kaniting panahon ning Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayol, o kaya naman iba't karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyo, king parti anong no makalagi, ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar, ning pi bale-bale,
at abayanan panalangin, akapagnasan, potang babaldog ing dawon. Iting kaya kayong pamakirake, metong yang dalan, ban mi kakaganapan, ing paninasan ning parokya, karing miyayaliwang programa, ban mi sulong ing biye. Malyaryo la pong ibiye, ding kaya kayong alkansya, magumpisa king panahon ning pamanubling miye o Easter season, king kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Anting Kristiyanos, mayayawis tamong mipagkalaman mi dake. Iti, ing misyon tamo, ang makaparikil king pamamiyebie, karing aliwa. Anong no ing ginu, ya mismo ing mitutubod. Manano na sanang king kapamilatan ning pamaylasa, ampong kamatayan ning ginu tamong Hesukristo, idala na katasa, king pangakabos tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.